welcome naman ang tanan, no? Diri sa atong channel, Pirot Haranista. Yari, no? Pasensya ka mo kung medyo na-atrasal kita. Wala nyo sa Libiri pa ko nagalin, no? Kaya na lang ako mag-abot. Nakakakuha na ito. Siyempre, medyo ko tuloy pa kita. Nagpauhay-huhay tanay sing mga makadali, no? Kaga, wala nyo, nagkadto ko to sa Limiri, sanglit sang pag nagtaliwan ang atong pinalangga nga Iloy, no? Kagaway paganit ang mga konggit na yo, babalik pa ko karos kagahon, no? Ay, siyempre, malayo-layo pagkinuan diri sa amon nga diri sa Niway, ang Limiri, mga 86 kilometers pa. Kaya, medyo kapoy-kapoy kita gawa ka biyahe. May gagawin ko balik karon sa kagahon, sanglit kaya kinanglanog kita man dito. Okay, pala nyo mga kabyanan, kita ka na ang pinakagulang sa mga anak sa amon ng pito, no? Pito kami nga magulutod, ako ang pinakagulang, dito hindi pang kita makapabaya. Yari ko no? Ang ampahanon, igadulot ko sa inyo, labi na gid sa akong Iloy, no? Nagtaliwan, yari, bilang pasugalaw ko ini siya, kaysa sugaton pa naman gidulong sa balay, halin dira sa Mahar, no? Sa San Rafael, no? Yari ang ambahanon nga nagatiguro, buto sang pispis. Ang kahalimbawa ko, subong pupos ang pispis, nga wala na sing Iloy. Sarang kong pagkatampan, kay ininatuhan ko. Puno sing kalisdanan, ang pispis ang katulad ko, na sang Iloy kag amay binayaan. Sa diin ka na Iloy ko, Iloy kong pinalangga, balik ka sa buhay. Anak mo nga sa kaghan, kay ininatuhan ko. Puno sing kalisdanan, putos ang pispis ang katulad ko, nga sang Iloy kag amay binayaan. Maayo pang mga kahoy, sa mga kabukiran, bastanti ang pagpamunga. Kag may kapugan na
Putos ang pistis ang katulad ko, nga sang iloy kag amay binayaan. Sa tiin ka na iloy ko, iloy kong pinalangga, balik na sa pupuhan. Anak mo nasa ka, kay inigatughan ko. Puno sing kalistanan, putos ang pispis ang katulad ko, nga sang iloy kag amay pinayaan. Maayo pang mga kahoy sa mga kabukiran, bastang tiyang pagpamungan, kag may kapugan na hindi pareho sa ako. Puno sang kalistanan, putos ang pispis ang katulad ko, nga sang iloy kag amay pinayaan. Putos ang pispis ang katulad ko, nga sang iloy kag amay Okay, no? Kamay ito, no? Nag-prepare na itong bahanon, nga nagatigulo na puto sang pispis, no? Bilang balo na ito na sa aton iloy nga nagtaliwan, no? Yari pagit, yun yung isa kang bahanon nga nagatigulo. Ganun lang nga. Hindi makatuloy lang po. Ang nagatigulo, walay angay. Walay agay ang kanilaw, ang magpuyo sing walay kalipay, ikan sa walay pabuhay na pagtutuan, utughan ko itulong na
sa nag-aagay kag sisinto ay han ang sarang maawa nga makigpahinsang nag-aagay ko nga luha kagsasangko ay hangin sa upa mapala ining mga luha ko ikan sa pagkakha utughan ko itulong na itulong na ang mga pagkakha kay wala sinaawa na makipahitsang nag-aagay kung naluha kagsisito ang sarang maawa nga makipahitsang nag-aagay kung aluha kagsasangkuhan sa lupa mapala ining mga luha ko iwan sa pagkakha ining mga luha ko iwan sa pagkakha. Okay na? May ito no? Ang pahanon, nagatigulo, walay angay no? Antes na makita ko pala yun no? Iatugling ang mga ambanon, pag ginato na, no? Pwede lang nga. Bol pa sa tawag. Pwede lang ito daw ginasik, nagpakuha na ko mo, daw nakurukat pero gamay. Kaya yung tugling ang banon, no? Ginahalad ginaton sa atong mga pinalangga man nga mga OFW, no? Labi na gito kay Ma'am Mary Ricabar nga yara sa Florida, no? Kasubong man sa kay Ma'am Emeline Pedricosa nga yara sa New York, sa kay Ma'am Held Sanchez, kasubong man sa kay Ma'am Chima Moniba nga yara sa Singapore, no? Kaga sa Apian Bukuitan, subungan sa kanday Apian Fidel Aramis, nagsa ano sa ano ginatong no? Sa atong mga pinalangga man nga OFW nga yara nga taga-Masbate ni siya nga yara ng subong sa Saudi, no? Si Ma'am o kung si Inday Lori Abuela, labi na gid no sa kaya sa atong gid nga pinalangga ng mga nagasuporta gid sa sining atong kalingawan, no? Taga Bacolod noon ni siya, pero nangin Canadian citizen na ni siya, no? Si Toto Ed Rivera, no? To Ed, mayong gapi lang da sinyo, no? Kay gapi na da subong, no subong adlaw, mga oras alas 4, matyago siguro dira alas 8, alas 12 naglis sa gabi.
siguro andyan sila no sa Canada no. At least mayong gabi lang dira sa inyo. Labi na gid sa imo mga kuana, mga pinalangga ang mga kapamilyahan dira sa Canada no. Palihog lang. Regards lang da sila tanan. Okay? Yari pagali no. Kay dali lang ha. Kaya bala nyo nagkataw-tugapon sa pano sa funeral bla. Medyo wala ng nga pong natuom-tuom din nga Listahan. sa pano sa ang nagikuan subong sang kuan sa nga akong Iloy no. Ini sila gali nakabulig pa ini sila gali ka pagpasto helmet lo sang pagmasakit naton no. Kay mga kuan sila sa nga San Rafael chapter no, mga bikers association la ari na butang nagaya shout out sa Paburay San Rafael chapter no. Okay, no ano dia si Mark Barira Gomez no. Mayong hapon lang dira sa inyo no. Kasi siguro nagalantaw ka mo subong. Okay, maraming salamat. Kagarian na ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Pero pasensya lang gali mo kay video daw ano naman nagabisyo-bisyo naman ang atong signal. Gani. Hindi na ko Happy watching sa kay J. Del Manticahon. Ano ko no kampo ni radyo ko na request. Mayong hapon tayo pero condolence lang sa kay Albert Banyas. Ay, thank you again. Ambali nung Eduardo Rivera, I like that song Tatay. By the way, condolence to the family. Very sad news watching from Canada. Thank you, Kid. Sa inyong kuwan sa ato, no? Pagpagibuylo. Bisan sa message lang. Shout out sa kay na sis Rudy. Happy watching. Mayong hapon tayo pero kamusta ka po? Ambal ni Fritz Narciso. Oh. Shout out sa kay Daily Selpichilier Tabuena. Mayong hapon. Oh. Okay. Okay, no? Yari pa gino. May sa kamano na nagatigulo hulaton ko. Bot ko mabalik pa. Pero mabalik kasi hindi hulaton ko sa gyapon. Walay liwan nga ikapilit kung di magpakapot ka na lamang utiwan ko saksi pausap na ulan sa tumatong kinsumpahan. Kunti mo pagkatalikta isang patong pa sa puot ko. Hindi ko man ikaw mapungkat apang inilang ang tuon ko naman pagkapot ka na lamang ultat ko ang pagkasat naman sa ulan kasi ito na mahaman mabukat
dala-dalahon ang kagisong ko ng daw dili ko nagkitmaantos ang magtuyok sintasahan igatugyan lang sa langit unano man ang atong madanggan ulatun ko ang pag-usad naman sa bulan nga nanging saksi sa hangtanan mamugat man dala-dalahon ang kagisog ko ng daw dili ko nagkitmaantos ang magtuyok sintisahan igatugyan ko na lang sa langit unano man ang akong madangan ulatun ko ang pag-usad naman sa bulan nga nanging saksi sa hangtanan ulatun ko ang pag-usad naman sa bulan nga nanging saksi sa hangtanan. Okay no? Amoy ito no, ang banon na nagatigulo ng hulaton ko. Yari kali no, ang ginpangabay gito ang banon na nagatigulo 1978 pa rin natin ng mga banon ining nagatigulo kampo nila dito. Sa kampuning radyo may tuwiting manok naging naarado kinali kumalapit isang kulitaw nang naas magsulat isang kamot yan tinigtas ang kapat sinulat sang kumpo pinasa sang ulat na mati ang tungod distigo sang kumpo sa pagkamatukod na aking ang lupod kay pilit kapunto kinuha ang gitara kinalipay kinuskus ang tingkaw ang tarso na bagay umakot ang sungi kinantahan lulay ang tulog kagupitan amot ang nagsabay ulat na dumduman tugtog na ugangan daw malupok ang natuntukan tungod sang pagpilidinsya sang bayaw kong nabiyon dughan ko ka
swerte na ako. Hindang buta sa litsihan, nayanak ka sa salmunan. Gintigay sa tersyuhan, mata sa rainahan. Kung natungtungan, pugnot ko nga ulangan, daw manupok ang akong tukan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pinutughan ko ka punurya. Tukangan pamangani, sang biras ko nga sungit, tughan ko kay daw mag-iisip. Pilit ko nga ang tukson, kasawa ko nga hapon. Anhon kay swerte na okay na? Ang yun to no? Ang mga baygit, ng ano no? Sa atong mga tuturan, tigulo, bugtot, bugtot. Ang kampo nila Diyo. Kampo nila Diyo ngayon ang title sa ina, no? Antes naman kita pala yun, matuki naman na kita sang pilakong nga shoutout, gikan sa atong mga tuturan. Wireman. Shout out gano sa kay Anton to sanda sa playground ka sa Lagaw. Oo. Wireman tay. Okay no? Iyari pagid no? Para si patingala mo no? Puro ligawang mga subo-subo ni akong idulot sa inyo. Ano? Hindi nagatikulo ng hantumana.
Okay na? Awit ro ang bahanon nga nagatigulo ang handuman ano. Yari pagay no ang ginpangabayan ng pangabayan ng nagatigulo ng sinong dapat basulod. Bilang kinikanan katamis ka kahit napasimpalada kapit susang anak ginahiyatulan kag nagtapukaw pagkag nagtapukaw pa sa mga kamagyanan ayaw man kaniyang paggusto-gusto kay hindi ka bagyag tawag na pigado apang kung mapuyo sa mata mo na bisyo halos na katon halos na katon na atong nasito kapagid na tangtong sa mga kabataan ang pagpinagusto lang sa kabataan nanong kahilya lamang mapapagod lamang ako mangkatungganan sisinugit pa lang dapat basulong ng mga anak nagmalipapaso ang sobrang kahigit hindi mamatalo yarat lang sapat yarat lang sapat sa kapatid di man mapasok ng mga kinikanan sang pagpinagusto lang sa kabataan kay ang pagpalangga na pagkisa hanggang pagpahamog hanggang pagpahamog sa iligan amay di man mapasok ng mga kinikanan sa pagpinagusto lang sa kabataan kay ang pagpalangga na pagkisa Sang kasing ginagawa kalitaw lamang sa mga pagsulay unang mga anak bastante sa laykay mapunaw na pulong ang mong magkakabay hanggang pagpahamog ka ang pagpahamog sa iligan amay mapunaw na pulong ang mong magkakabay
kagamay. Okay no? Ito no, ang bago, titulo ang sino ang dapat pasunod. At least makita mo pa na yun, dahil may naman ang pila ka mga shoutout ikan sa atong mga kauturan. Pwede ko na sinong Edka, tawag ko na tapos live kung pwede. Oh, pwede. Ikaw na gitna. Gawin na. Request ko no, tanakanta, baryo burot-burot, ang mali ng si Adino. Ay, baryong burok-burok kali na no, nalipatan ko na no. Si, ang anak ko sila ang nagkakanta sa mag-utay ko siya naka-record sa Manila no. Ano, nalipat ako sa mga lyrics sila mo. Bailang kung mga parato na yan mga ito sa inyo. I-review. Kung sa ulo ko pa. Mayong hapon tayo perot, dahil Divine and Family, keep safe sa inyo tayo sa kayo ng Hill Sanchez. Happy watching nang Hill. Happy watching lang, ma'am. Ma-request ko na sinong Edka ang kapalaran. Ay, dali lang, no? Pangitagay di. Ang kapalaran, no? Ang, ano natin? Hindi makita mo di sa ano niya, sa tibong kantin. Idal na. Idulot ko lang na isa ka bano, no? Para samtang ano kita, samtang ulat sa maging pangabay ni Totoo Id Rivera. Diyan na no? Ang isa kang bano na nagatigulo ang matinawang langit. Matinawang langit kung walang singalo, masalang dagat kung tulog-tulog. Grasya sinapay sa parato sa angkot ko, sa inunahan nga naghang pagkataw sa nabuyo. Tungod sa kratas yung nalapit maayo, lambot at gawang termino, nagpahayang ka na. Sing mga diskusto sa unang kipo, ikaw unang nadili ka man, pati sang sugyot kang sumpo. Diri ang timugin ulo, esperahin kong sis, bayaan mo tayo. Diliguin ka, sinterang pamilya, ay wala sa ako maghalin sa saksi maanglangit, pirmatuhang tuta na sa imo nagaling. Umutang na sa dilikuin ka, sinterang imong pamilya, kay wala sa ako maghalina sa saksi pa ang langit, pirmatuhang tuta na sa imo nagaling.
ang mortal nga sala. Okay no, may ito no, ang bahanon nga nagatigulo ang matinaw ang langit. Yari pagid no, ang pangabay para gini sa aton nga pinalangga nga naga-support gid sa sining aton kalingawan no. Sa kay Toto Ed Rivera, ang pangabay ng bahanon nga nagatigulo ang kapalaran. Tuloy sang hangin, kalisod lamang ang gibili, ginalila sa kasing-kasing ang gugmamon walay patusiling. Kung nakasayod ako nga ikaw ang malino ibo, walang taningin pagkayon ang ginmando sa tagipuso. Bisan na pa ang hidlawo sang pagtangkamo sa tusa ako, pagkurong ko sa kaugalingon na pangarap sa mga desisyon. Kapalaran sa tingin ka na, kapalaran na pahilap kita. Hindi ako pagpaantusan sa mapait kong pakikugma. Kung nakasayod ako tayo, ikaw ang malimot ibo, walang taningin patayon ang ginmando sa tagipuso. Bisan ako pa ang hidlawo sa pagtangkamo sa tusa ako, pagkurong ko sa kaugalingon na palaran ang mga desisyon. Kapalaran sa tingin ka na, kapalaran na kahilapit na. Dili ako pagpaantusan sa mapait kong pakikugma. Dili na pagpaantusan sa mapait nga pakikugma. Okay no? Uy, ito no, arana tuwid, nagadulot na itong simo, no? Ang bahanon ng nagatigulo, kapalaran, okay? Dari naman nanay, bukas naman kita sang pila mga shoutout, ikan sa atong mga kauturan, no? Dali, duwan lang kakanta karon nga itong mga idulot sa inyo. Okay raman tay. Wala may nag-comment. Wala sing may nag-comment. Nari, paano? Dari ang bahanon ng nagatigulo, malakat kanagali.
banta, may nasumulang ka, kay isang sa pagkasunod, walang katibayan. Apakay kung madisgusto ka, kay tili na kung swerte sa isa't isa, itulog ko sa Panginoon ang iyong kahilwayan. Isang kanyama pag masakit sa duha, ipangamuyo ko permi sa labing damhanan, kapay nga matilayo ka sa mga katalagman, itulong ko sa Panginoon ang iyong kahilwayan. Sama naman pag masakit sa duga, ipamamuyo ko permi sa labing kamhanan, kapay nga matilayo ka sa mga kalalaghan, kapay nga matilayo ka sa mga kalalaghan. Okay na? Yari pagit no? Bilang pangatapusan na itong dulot sa inyo, ng bahanon na nagahulat ako. Sang may alas sa kahaponan mo, may isa ka sulat ng kabuksan ako, sang masayran ko na ang panugong tukong, wala kong mapungki ang pag-ibig. Ang labing masakit nga ang kinpatya, ang pagpalayo mo nga walay pataya, walang mo dumduman ang tinugin sa hartupok sa lulungan. Hindi ka may nubyo ka kanina, kinatulog ka, iyak mo na ako sa imong panumpuman. Sana'y paghinag hininga kong dukhan hanggang sa pagbato sa mga kapas dapat. Kapikon ko na lang at alam
imong kalipay sa hindi ayon. Paalam, paalam, o hindi ko magabiya sa imong luyo. Dili pagkalimti, tugon ko sa imo kay sa imong pagbalik. Ikot ko na lang at alam ko ang mga matangkis na kumakahabol. Kakapay malamang nga magkapagayon ng imong kalipay sa hindi kayo. Paalam, paalam, magabiya sa imong luyo. Dili pagkalimti, tugon ko sa imo kay sa imong pagbalik. Okay no? Ayun to no, ang bilang pangatapusan naton nga banon nga dulot sa inyo, no? Kay siyempre wala na kita sing panahon, no? O tempo, no? Dili lang na kita madulog, no? Tugtog naman sa masunod nga Domingo, no? Bisa na muna. Hindi na madula nga pagkapag bisan yara kita subong sa kwanto na tinguan din naton nga magadulong sa inyo sa pila ka mga kalingawan o kontoy pagi sa mga ambanon ng mga Ilonggo. Okay, madaming salamat. Kaga mayong hapon o kon mayong gabi lang o kon mayong aga sa inyo tanan para sa mga pinalanggan naton ng mga uli. Okay, lain bidang naton nga oras. Okay, madaming salamat no. Kaga bye-bye. Babay si Miray.